Ya, magnano mbalasara atsika jiaby amty folakandro ny sabotsy ity. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koragna maromaro andesitsika eto niany. Zay matetiky mivolagna aminareo, zay tsy hoe tragnony jery boko zay tsy lapany fagnahy. Fa noho ny fitiavanay amin'ny fonay madio, tanindrazananay, tanànanay avianay, nahabe ny livainany tavoagnanay, tsy ataonay tsy vola. Zay tsy karaha roa, tsy karaha zalary ny volagna fa hoe za gasy zato isan-jato ny raha mikorena agnatin'ny lionaka. Mahagasy za, non koa gasy, tsy tokony karaha io na vao Madagasikara. Fa matoa Madagasikara ny kolafiky, paka amin'ny tany, pekito latsika ho hira zay taminay taloha tambariobe tagny. Tsy manjary, tsy mety, tsy amin'ny any ny ataonao, ny ataonareo. Anao sy ny mpiaradia aminao. Mamy nirina, andry nirina, azafady andry nirina, Rajoelina, Singahy, Mamy Ravatomanga. Ankapobe ny idiratsika ny raha misy a Madagasikara. Izy volaniko taminareo teto matetiky farany teo hoe fa tsisy agnatin'ny tantaran'izao tontolo zao laza ny hatsarany Madagasikara zay. Fa tsy hita agnatin'ny ty agnabony ty planety zay misy zanak'olombelona maneran'izao tontolo zao, zany Madagasikara zay. Mavandy, azovy ny eky, azovy tsy nagniry, azovy tsy nitia, ary azovy tsy nitady hoe aia mo Madagasikara zay. Ndraiky natao dessin animé amikehitriny, amitsika mivolagna zio 65 ans bientôt après, nanjavo tamin'ny tantaran'izao tontolo zao Madagasikara. Aza mavandy anao Rajoelina. Tsisy olona ditodika amin'ny raha nataonareo tsy manjary amin'ny Madagasikara. Contraire ara olo milefa. Olo milefa. Parce que tsisy raha manjary. Ro mpinononao reo fo mivolagna hoe manjary, misy raha vita, misy raha natao. Non. Que dalle. Pourri. Tsy manjary. Ary tsy ho anjary. Raha ataonareo. Problème fitondragna ty bako 15 ampy taogna anareo teo. Za tsy nahita, za tsy nahatsapa tagnana, ary za tsy nienika hoe ty raha nanjary nataonareo. Anao marigny agnaran'ireo, TGV. Anao mizaha TGV zegny amin'ny andro azo en Europe, hitanao nisy fiovaagna par rapport ny TGV taloha, train grande vitesse. Ary nehena laky noho ny taloha, fa raiky ty TGV tsisy raha pare. Tsy hainao izy TGV à vapeur, tsy hainao izy TGV mandeha amin'ny pétrole. Fa izy aloha de TGV tsisy raha pare. Normal.
d'un coup au TGV, d'un coup au Irmar, d'un coup au Mapar, d'un coup au Upar, d'un coup au Salopar. Qui sera pareil? Monsieur André Rajoelina sy Mame Vatomanga fa anareo mirahalahy io ny tegna namotiky ary mbola mamotiky Madagasikara. Anaran'ny fo misy Premier Ministre. Iny baka tany lavoagna. Premier Ministre atsika io tany lavoagna. Zahavagna fo fa tsisy raha mety atao izy. Tsisy. Fanjakana manambotr'olo, fanjakana menasy olo, fanjakana magnabotry firenena, fanjakana magnitsakitsaka lalam-panorenana, ary indrindra raha misy amitsika miaigna zao fanjakana mandendeha razanan'olo. Zegny misy amitsika miaigna zao. Mialatsiny za koa mivolagna zegny. Fa raha misy hitapoky hitapirenena ary hita zao tontolo zao fa fagnitsakitsahan-drazana ataonareo. Fitondranao Rajoelina, Mame Vatomanga. Fa zay ka zabatoigna amin'ny vahoaka. Azabatoigna amin'ny vahoaka. Ameko tantara foy kely anareo. Momba nga Mame Vatomanga. Mame Vatomanga ne tamin'ny fitondrany Ratsiraka nataondreo hevitry namotehagna io chemin de fer io. Io chemin de fer de la côte est jiaby, côte est jiaby jusqu'à Tamatave. Taloha netsika machine ho fivolagna ndreo taloha zegny. Chemin de fer ne mitondra pétrole tsika baka amin'ny refinerie baka Tamatave manonga Antananarivo. Fa nino raha nisy? Nanomboky nampidriky citerninazy ngahy Mame Vatomanga tamin'izany andro zany ho izy ny apôstôly. Natao exprès namonoagna tanteraka io chemin de fer io. Noho nino? Baka citerninazy hitatriky carburant sy ny forongony baka Tamatave manonga Antananarivo. Mazava ho azy nanomboky teo napotiky io RN2 Tamatave Antananarivo io. Zegny raha misy. Fa mara eto izy ary asevam-volagna izy koa fa matra zegny. Ny maty tsy volagna, pe asonamy Ray aman-dreny Ignace Didier Ratsiraka. Fa izy koa nety ny volagna nety nampivolahitra. Nanomboky teo Mame Vatomanga nampiasa citerninazy nampanonga carburant baka amin'ny refinerie ny Tamatave mandeha Antananarivo. Wagon citerne araiky wagon citerne araiky tateriny citerne folo tamin'ny fotoagna zegny ro nanomboko nagnano fitondragna carburant manonga Antananarivo. Nanomboky teo ravagna potiky ary tsy nisy fagnamboaragna chemin de fer de la côte est. Mazava ho azy nitoy le fagnabotrena le fagnapotehana any Madagasikara nataondreto les ennemis de Madagascar reto. Les ennemis parce que ro ny fahavalo-pirenena fa tsy le dahalo tsy le mpamaky trano fa ro ny fahavalo-pirenena.
mamy Ravatomanga voalohany, Rajoelina nagnaraka. Normal Rajoelina mivolagna hoe nianatra navandy zaho izy mba andesiko havandy hitondrako firenena. Izy raha nataony ny mampalahelo amizay atsika vahoaka. Miala tsiny za gnano volagna ty, atsika vahoaka on est des cons. Il y a des cons, il y a des connasses. Miala tsiny za vahoaka miaraka aminareo fa atsika vahoaka on est des cons et des connasses. Des abrutis et des abrutis karaha rô koa. Ola roy bado mikomandy atsika ataoko hoe 30 millions population zalahy. De mangigny atsika tegna hoe vangoeny maso be maregniny izy, maso be tsy mahita, sofiny be maregniny, vavany fody amy raha mahazo atsika. Anareo boko mivolagna fa akory atao ro inio normal anareo angigny ro agnaraha ataondreo. Satria resy tsy niady atsika vahoaka, resy tsy niady atsika. Tegna isorako rahalahy, azafady zandrilahy, député Ambatondrazaka niany hoe alonina anginy fa atsika vahoaka mihitsy ndo donto gogo des abrutis. Nagnentagna ne maître Iantra sy Fidèle zay, nagnentagna zay teto, nivolagna zay teto, tsy zay tragnony jery ary tsy zay helapany fagnahy. Fa atsika igny koa nitambatra ary mbola mitambatra jusqu'à zao. Ro io miravagna, miravagna ro io. Ro zao nefa taretry mitana ro e. Fataretry magnano drakatra agnaty vilagny ro zao io, magnano ngovony alovo ro zao io, fa ro fataretry. Ino amizay raha ataondreo? Le gasy namagna tary tamy vahoaka tary nantenegny mba hoe hapetraka eo mba hiaro atsika miaraka amitsika, irondro namaty. Tsy niany aniny seny gasy mivadiky tamy 58, tamy 50, tamy 47, 72, 75 jiaby regny fa nisy gasy mivadiky. Mandraka tiny androany amareko antitiny fa nisy gasy mivadiky zegny. Ary indrindra atsika koty, atsika koty tegna tany malemy nagnoregnandry zalahy roe lahy rito agnaty. Fa atsika tsisy jery, ataoko atsika zay tsisy jery parce que zay mivolagna anareo eto, magnambara anareo eto, magnaboaka raha misy aminareo eto, tsy jerenareo. Fa le ro mpavandy tary nivolagna fa fidiana za, oh fidiana arivo, fidiana filany, igny nitandrignasanareo volagna. Izy io résultat aza mitretriky ahogna traka, aza mitomagny eky, mangina miareta.
amaniandreo vavanareo mangina angiriandreo tapodohanareo mangina nereta ofo fa zay mivolagna eto zay tsy jery nareo viatiny ino zay ndre havy agny anareo koa tsy agnano ndre zay eto fo miaraka aminareo nareo tsisy masaky azovy masaky mivolagna aminareo zay eto telina kely teo metra ianatra teo azovy taminareo mivonasaky mivolagna boko nareo mitretray boko nareo mitomagny tsy rariny mampalahelo ao gnatraka iareta fo jaly mahazo anareo fa zay ndraiky mivolagna fo zay ndraiky mivolagna fo fotony malahelo zay tsy niaigny tagnatiny io ndre tsy nanjary fitondragna taloha ndre nisy nino fitondragna taloha zay tsy niaigny karaha io fa zio tsy économie tsy social tsy éducation tsy culture tsisy raha pare tsisy nagnino loatra avrezantiry vraiment avrezantiry le mot hoe solidaire karakory zandrinafa zafady tafahiny zandriko izy navy ato alaikum salam akory zara angingin fo izy eto zegny tonga amy fotoagna fanaovagna ke atsika tsy fijery malahelo amy Facebook zay tsisy ampitariky zay ty taloha matetika ambarako eto zay ty tsisy nitariky zay nagnala grefy taloha teo Tantanarivo teo zay niandry zay tsy niamby olo nitariky zay mpiandra koa fa nitaky raha indraiky indroa intelo tsisy tandrignesa amy fanjakana zay fa izy zay tsy miamby olo mitariky izy koa tamy 81 82 zegny zay tsy niamby olo nitariky zay tarosy be teo nigomenay tamizegny chef district pe à son âme Mevaliny tsy agnana koa olo Ambariobe mahay tantarany Mevaliny zay ka ino baka Tananarivo hoe mijotsoanareo zany ka Ambariobe mpianatra ny Tananarivo baka Ambariobe fa kabary tsy mamango any Ambariobe tany zay mijotso baka tany zany ka Ambariobe jiaby teo tambariobe teo zay mijotso zay navy amy port zay direct io amy bureau district io zay niambiny Mevaliny ny vangoeny goma zay tsy ambiny ampitariky volango aminareo ny gomenay Mevaliny tsy baka io amy district io jusqu'à amy Satodo cimetière agnato pieds nus rango midi menos be midi zegny zandry gomenay Mevaliny shorty elfo sans chaussure, sans chaussettes, sans manche, sorti fou. Mangtania ula Ambariobe me tantar. Guma sul mazmo miaran. Midi pe men Ambariobe. Marka lalabe château d'Ofa. Zay tsy sepitar. Nisy ron tarika anareo nampijaly anareo io ron togno anareo tamy lalabe ro tsy togno anareo tamy lalabe fa efagna nampindramigny ro baka anareo iadana vandy raha nataondreo
matoanareo tsy mitsango fa ofo miady tsy resy tsy miady dinareo tsy misy ofo. Ke zay tsy ka volagno maromaro zay ty matetiky mivolagna azy ala fa toro jiska ta fomban-drazana diadiady non non fasan-drazanan'olo ka ofinareo dikan'izay baka anareo kaza mavandy fanjakana hoe nisy nangala taolampaty tary anareo voalohany mpangala taolampaty fôtony anareo zao nitrongy an-tanànan'olo misy fasan-drazanan'olo andeha ataonareo eta olagnan'olo ary fasan-drazanan'olo any nosy mitsio tany masina any nosy mitsio e mitaonareo amy tany arabo agny ko nareo mahazo fasika araiky amy tany arabo tapaky fasika ovy tagnana araiky aleva amy tany arabo baka ko mbo azonareo raha fa ty mamyrava ty manga ty mahamesy etoany masantoko rajoila amizay etoany lambridy premier ministre baka izy volaniko teo hoe tany lavoany jerepotsy misy côté izy tsy aminako tiny parce que izy ty rembotsy ambany fandriagna baka premier ministre zao hitranga izy voantseky io ndriky izy voantseky io gagao izy tsy mety ameko zandy lasy moa io izy naveo fahitany koa kabory kabaro an-tanàna zany kabaro an-tanàna baka fahitany problème sanandra fa antena amvolagna andro tsy kajo mivolagna tsy hoe atsika mivolagna ty baka atsika tsy kajo le fasaragna i fa nafika atsika nafika amitsika jaly fa ireo fo tsy afaka jaly amitsika ty zegny andafa ty za zay lelo naveko ty za tsy ary naty motro za tsy ary naty rano efa amindreo ty tsisy tegna andrano be karaha amitsika agny eno fa endreo magnamboatra tanànandreo endreo magnano raha tsy mampijaly reo amitsika agny zegny raha mampijaly amy taogno ty mampijaly koa amy taogno avy raha mampijaly amy taogno avy mampijaly koa amy taogno magnaraka ny magagaga za baka tamin'ny président Andajoel atsika ty tamin'izy niady fitondragna tao niady tamy Ravalomanana maro ko raha nataon'izay tsy fa asa azon'olo aby tsy haiko izy niady Ravalomanana izy angala plasy ko raha nataony zalahy tsisy ratsy ko raha jiaby nataony jiaby igny ko donc tafaboaka donc Madagasikara donc mety ho tsaratsara la France feky ny zahabana raha mandalo kapoka ambali na henanonga ndraiky gazoaly tomobile na henanonga ladoany agnaboaka tomobile amy ladoany agnaboaka entagna amy ladoany tsy avoaboakanao entagna amy ladoany alafindreo sur place ao tomobile nazonao vangenao boka ty 5 000 euros anao magnefa izy eto mandefa izy agny efa dinefa lavitro boka eto boka France eto andeha Madagasikara amy sambo nagnino ma tomobile araiky 1000 euros magnondrina izy eto o ambanimbaniny izy agnaboaka izy ndraiky ady agny sur place fa tsisy dépense agnaboaka izy agnondro izy amy la griky izy ajoto antany karaha tsy desato loatra tomobile vagnina 5 000 euros 15 000 euros magnaboaka izy ny hitako baka raha ataondreo zegny atsika tsy mahay mangalataka
koa tsy mahay mamoro. Komoro zava. Komoro karaha ntody akoho. Tanàna hely. Magnaboaka camion amindreo 1500 ou 2000 limite. Magnaboaka tomobile andeha hiasagna, tracteur nino tsy magnefa. Fotony nato andeha hiasa amindreo io. Tomobile voiture misy limite asa 500 euro, asa limite na Caracol na W na Occasion limite tsy manonga tsy mijotso. Ny magagagaga amin'ny pôlo tsika baka fa nalafony Ravalomanana. Aina da force zina ina azoky ro Côte d'Ivoire baka nibeko pôro tsika. Ko ya nalafony Ravalomanana a Côte d'Ivoire. Ravalomanana anao koa magnano dédouanement à Madagascar agny Côte d'Ivoire anao mandraraka vola izy. Ke Ravalomanana zao zay mivolagna tiany tanjazo. La France beto ser nandeha tanànandreo molo. Ravatomanga anjy Ravalomanana nandeha nandafo ireo jiaby ka agnatina association raha le vahoaka madiniky mihinany tsy fidiny. Ro tranquille. Ravalomanana anjy to voalohany baka zay nanjia mangozy. Tsy magnefa raha pôro hoe najotso raha jiaby izy anaboaka nany na boaka nany neny misy moyen anaboaka tafoboaka nany nalendreo tompony amizay raha vangoendreo boaka rizy raha tomobile alenao bojo boaka eto tsy avoa fa izy amitsika raha mila andreo Madagascar ne antana magnambara sanambe hitanareo anareo Madagascar ambara tsara karaha mafanjava raiky eto a français antany avanareo so ataonareo mavanjy karaha mafanjava raiky eto mahazo tomobile. Karaha mafanjava raiky eto ça dépend tomobile koa eto misy tomobile bien comptant 500 euros, eto misy tomobile 1000 euros, eto misy tomobile 1500 euros, arakaraka tomobile eto sitka tomobile aminareo agny fa maty mikotraikotraika tomobile karaha mbala itsy vao fa tsara fotony lalagna mahitsitsy ny kidoro andrianareo agny lalagna. Amitsika agny tomobile maty vitesse boîte vitesse dia fa malalaka premier zegny eto mo iala amin'ny place nao fa pitiky deuxième nao miala amin'ny fe fa vo cinquième nao cinquième tsy matsoka koa tsamy tany mboanao agny tsy matsoka koa sixième za do ndeha Marseille boka aminaka Paris eto ndeha Marseille tsy matsoka sixième io koa za avy amin'ino za ndeha le autoroute ali ndeha nyefany za miala imbasy sixième tsy matsoka koa tsamy tany mboanao agny tomobile non bien normal tsisy korikoriko tsisy korekoreky raha tiandreo aminany boka atsika ndeha vanga tomobile amindreo agny tomobile aminareo Madagascar agny ndraiky tomobile français tsy mirana io raha mila hain'olo Madagascar agny tomobile première qualité mandeha aminareo agny 5e qualité tsy mirana tomobile fotony fanjakana magnaramaso miveriferandreo raha tsy normal tsy mijiky eto tomobile volant droite tsy mijiky eto nareo misy la loi 5e qualité 6e qualité tomobile mandeha aminareo agny première qualité zera première qualité mandeha amin'ny tany manjoso etsy andeha tomobile 5e qualité mariny zao fa tsy mariny zao raha ambany dozy mandeha amitsika agny fotony amitsika agny poubelle raha tsara amindreo ty ino antony boka amin'ny fanjakana atsika lalagna izy to magnizy tsika salanda lalagna tsy raha tsy hitandreo lalagna io
olo jiaby ohatra atao miady sy teny koa navy io ina nena meny posiny koa tsisy olo manjary olo jiaby ao fanjakana mitondra aby io atsika sy teny sy nahazo fo izy io masaly magnano vidéo magnaboaka hena vidiny hena ty vodiny valika ty président ireo jiaby io olo araiky mandeha bazary hitanao magnano vao fô olo Madagasikara boka mety ahodign'olo jery ahodign'olo jerindreo karaha jery karaha tsy mipezy karaha tsisy plomb fa zay tety boka espoir areo mavita mivolagna fa koa olo mivolagna aminareo ry fa hainareo place tsy mila mbaranareo koa olo mivolagna andeha ia andeha ivolagna tsisy liberté boka tsisy raha misy tanàna fanjakana mivaroa tsika amin'ny président vahoaka ny fidian'olo président ny fidian'ny forcé lany io mamra Vatomanga mikomandy izy managna soixante tsy koa io Andry Rajoelina mamra Vatomanga tsy azo fa tenindreo izoky ireo jiaby tsy Christian jiaby agnatiny ireo managna soixante tsy koa ia tsy ataondreo tanànandreo raha io ataondreo tanànan'olo any ireo mahazo vola ireo chefony raha io amitsika ao sahiro premier ministre no mandat raiky tsary miala eo nijiky mandat reo tsary miala eo io fo io ino mapeny ato izy tsy miala eo mpangalatra miaraka amindreo naviany président Andry Rajoelina lany boka amina zoro boka amin'ny vahoakany Dego ijaky za boka misy za izy kam jaky dasambaba jaky ho adigny bonany sisy haiko raha mety ilaigna laolo misy vidéo zay nataony taloha président asa azonao ono zo kapatsiaro bonao tsy haiko non avait président você misy rozy tsy haiko miaraka amizigny pataloha mikiraronao tsy haiko karande tsy haiko firy laolo io baka mahay mivolana ijaky farany mamorery vahoakanany ao anao toko ana président zazo lany vidiny lavanity apaningeko tsy haiko zay 1% ijaky nagnantsara leranany tary izo lany nadosodony amy madame Jocelyne Depane nandena miagna jaky azo managna mia jaky zay ireo ny volagna Jocelyne fa tsy tiany vahoaka ijaky matiany vahoaka mbela sita Jocelyne tianay karaha jaky aia anao fidiariny zoky aia matia anao jaky va Jocelyne ambarakoza za boka volagna aminao zandroko izy volagninao tary hoe ro jiaby agnatin'ny mboly araiky mba mety tadiavinao amin'olo hoe aminakapoka jaky ndraiky Jocelyne za mangala Jocelyne anao mangala zoro ro tsisy aleko boka zandroko azonao za mangala Jocelyne za mangala Jocelyne samboriko volagna anao le resaka jaky mialatsigny aminao député Sambava mamangin'olo pera baka agnarana anazy tegna agnarana anazy assemblée fa anao zala nanjary tsy namangy tegna tsy mamangy anao za koa placenao jaky anao midémissionné avy mipodiana ma journaliste anao ary anao mamilela ary anao maro-pitandrina fa anao zokony zalahy mandeha aminareo tignanay anao fa maresaka samazo anao tignanay anao raiky président de l'Assemblée nationale araiky olo karakory Justin Totakely boka hoainy maître Yantra Maïs
Arô samby zanaka antiniana raha mandalo antiniana mampalahelo. Mampalahelo. Araiky vepany, araiky pany. Jaky. Ampodiko, jaky. Asa magniky antsovitin'olo amy lamboridy zany. Zay boka ela zao fa tsy regny feo ty kainao to mijotsy aby ampody ndraiky. Ok. Ya, vandesa vikoragnanao. Anao zala vice-président ny assemblée, député ny Sambava. Misy raha telo nikoragnisinao taminao nataondreo interview, zany tandrigny mamanginao Robert tsisy raisonnement no ndray hely. Anao tsy mizaly avantage ny Antala, Sambava, Andapo avy maro. Mialatsiny aminao Jaky, député ny Sambava. Mialatsiny zany re, mipotiana anao miasa amy radio, agny henao. Nino raha volagninao tamizay? Répartiment de devises. Oui. Maro olo anao namiagna fahalalagna andafy vanily, aondragna vanily. Baka mba hoe impody volandreo hiditra amy kitapo-panjakana. Posez question anao Jaky, mamanginao Robert. Valia zany anao koa lehilahy manafo. Nampidirina ia vola amy boîte rose nampidirina rango 2009 jusqu'à nampidirina ia volamena naboakanareo Dubai, Maurice, Tanjab jusqu'à jour. Vaky sosy forongo tsy volagny. Fandafoasanareo Madagasikara nataonareo ia vola. Nampidirinareo kitapo-bolam-panjakana. Valia Jaky. Anao koa masaky mamaly zay Jaky. Nono tsy fahaizanareo Jaky. Mahazo ministre ny finance, banque centrale tsisy vola. Trosa. Nono banque mondiale, FMI, BAD, Union européenne tsy magnamia trosanareo, losinareo mandeha amin'ny Arabo, losinareo mandeha amin'ny Chinois. Oh Jaky. Alohany anao ivolagna vahoaka. Olonao mariny anao mitondra anao reo volagna. Aia vola ny bois de rose, vola naondragnanareo volamena. Député anao zao Jaky. Anontania kony. Nandeha le vola bolonga mbolamena nalefa nandeha diovy. Jusqu'à niantsika solity. Nino tsy sakinao volagny attaque anao vice-président de l'Assemblée. Mamanginao Robert, miadressé aminao zany. Asa mavozo koa lehilahy nga mivolagna raha mariny. Nianina tianao. Raha malotona ataonareo raha 2009 jusqu'à 2024 ny amarin tetiny mbola tsy hay. Anareo zany ty vola reo taloha koa baka na zo zay koa fa tsy manjary nataony taloha milamba tsy manjary koa ataonareo zao dikan'izay nareo tsy mahay mitondra. Mialatsiny Jaky, ambara olobenao miaraka aminao zegny. Anjaranao député en tant qu'anao vice-président de l'Assemblée, mitipika varavaranandreo gouvernement fitsarana surtout amy Bianco, amy Paky, Somofimy, indrindra fa ingama amy Ravatomany, nandeha ia vola ny bois de rose, nandeha ia vola ny volamena. Nampidirina ny kitapo-bolam-panjakana. Tsy contraire koa ny taon'ny kitapo-panjakana andeha nividinareo. Tsisy zao vola. Fa koa masomaro fonctionnaire mitomany tsy mahazo karama. O Jaky. Désarmé anao amy député miala, podiana miasa amy radio karaha ataonay.
Fasa magnika olo milambridy aza la jaky zany za loanao frère karamba misy magagako olo koa misy magako zay boko sakalava misy loha misy jery fa nona la magako na tsy haiko mandeha miala ty miala fondro aminao za antaiky anao vice président assemblée faritany Antsirana jaky foazanao frère trop aseva koa tahira mifo koa président d'assemblée olo baka aminareo agny io non izy tsy masaky mivolagna baka zao fa izy koa mivolagna afakasa ili tsy kristiana gnambela zay ndraiky namany baka anao bokoa zala zanaka tantsanao le zany tokiky tandregny raha volaninao tsy haiko le sofinao tsy ajour député Mamangy Norbert fa zany tandregny raha volaninao amle resaka maison de la famille tsy haiko l'école nianareo tsy nianareo fa za tsarina regny hoe maison d'exposition ça n'existe pas salle d'exposition fa maison fampirantigna ho anao tandrignesa tsara be raha volaninao maison fampirantigna ho anao salle d'exposition frère zegny fomba fivola fa maison d'exposition zegny ça n'existe pas ndao avadedy encyclopédie dictionnaire en président anao fa tsy mivolagna zegny anao zany katsatsaho anao nivelogno nampianarigny nateniny tamy lavany niany anao vice président d'assemblée jaky sakinao mivolagna hoe Antananarivo vice tsy raha hainy asa fa raha nambela io fo izy fotony izy olo guidé karaha télécommande andeha tao izy nareo hoe maison de la vanille et en plus za tsy mahay ministre en culture nareo niantran'ino nin'olo maison musée karakaraigny diovy anao jiaby mba nandeha ndafy zalahy ndao anao mizaha Versailles anao nahita raha nataondreo Versailles o madio mipilitra isan'andro ndao anao mizaha Louvre ndao anao mizaha palais ndreo mpanjaka regny en France même en Angleterre madio fa anao tsarina regny Louvre natao maison de porcelaine Limoges non jaky ndre olo bady nandesinao andafy na mpizavanao reo tanjako zegny rovola non maison Jean Laporte zegny ane musée ndre tragno nipitran'ny Napoléon fo tsy haiko na hainao Napoléon na tsy hainao jaky tsy sakin'ny la France touché contraire diovigna amboarigny renouvelé lumière agnatiny ao atao ara technologie misy amizao fotoana fa nareo andeha tao maison d'exposition nde sofininao ndraiky vavanao volagna zay fo jaky tsy normal raha volaniko zegny e salle d'exposition anao nivolagna fa fampirantigna hoe fampizahavagna karakory fandehan'ny lavany karakory nino za matoky jaky ndre anao tsy mety tantarany diran'ny lavany ta Madagasikara koatranao zao za mivolagnanao zao anao nitsakara tsy hainao tantarany diran'ny lavany ta Madagasikara Ambarivobe aminay io nidiran'ny lavany voalohany ta Madagasikara fa tsy tantalako no nitoetrandra amin'ny Ambarivobe io tsy de mety tsy hoe tsy mety fa tsy de mety loatra amin'ny lavany nafindra izy natao tsapo tagny Antala zegny tantarany lavany naveny izy aminareo agny niananao zalahy jaky Mamangy Norbert anao tena tsy mamangy non anao tsy mamangy sava anao namono sava naveny izy zao sava pa Mamangy Norbert mialatsiny zany tongoniko agnarana anao haiko loatra anao tsika mbola mpagnano gazety ino volagnanao boka io atao trano fampirantigna ny lavany tantarany lavany navitamitsika teto anao koa
tsy olo nisy place maventy anao tamin'ny assemblée ny loako efitra sofiny anao olo miady ampitriky vahiny amin'ny tanàna misy izy baka ampitriky vola amin'ny commune misy izy non ninao ndraiky raha misy amin'ny tanànanao poanao alefanao amin'ny tanànan'olo azovy am'izay vahinandizatanananao manangy n'olo pere maventy agnarananao io frère mamangy ngary tsy tondra donc zegny tegna marina magago ampiasa frère olo misy magago zegny olo misy loa olo hafa kotony tonda ngary ngary mbadiky nemegna izy anao misy magago zala anao olo makolany avaratry anareo ndraiky existe tokely de tegna nagnalohan'ny tilapia godra rehetra agnaty agnaran'ny tanàna nandoarano migiko antsirebiky ny migiko mialatsiny tegna mialatsiny aminareo mirala efa foagna anareo anareo zao miefy taninariva anareo ko nafindranareo io ro tsy mahay anareo ndre izy volany zandry somaito anao edy draky ny dretra ny volana devant rajoely pointiranao 40 président 40 io 41 lamba nataonao zay anao ny volana teto fa zako avy président kongeky 3 fois plus vidiny lavany 15 millions tamizay kilo ayeto 3 fois plus tsy sakinao volany draky mila pakasa nagnino tsy sakinao volany nanareo napigema io tragno labordy nataonareo musée-ny nataonareo salle d'exposition lavany ndre za koa boka za labordy zany mitsanganoko aligny matsagna ro mitragnonany za koa place za labordy ro mitsanganoko aligny matsagna zany jaky mba mandehana lavitry jery frère mialatsiny aminao zandry ko anao koa ny volagna amba itsinjovagna ny fatsika natao tragno ao fa tsy enikinefa mbola fagnamboarana za magnontany anao jaky mba ino raha namboarin'ny fanjakana atika nefa jiska farany tsisy magnamboatra ela nareo nefa io mangala raha hafa koa nareo nefa tsary misy jiska fara lalagna zay boka za fa tsy vola anareo tsy nagnamboatra RN6 fa anareo nagnamboatra route régionale 6 parce que lalagna tapanareo jiska ambany RN6 anie jiska ambondromamy anareo tsy nagnamboatra RN6 karaha nataonareo RN 44 Ambatondrazaka Moramanga anareo tsy nagnamboatra RN 44 régional 44 namboarinareo tapaka teo lalagna tsy navy jiska amin'ny farany tsisy raha mba nalenareo ka jiska farany tapaka nagnano l'école heureusement zany ka n'olo tsy eniko mianatra l'école jiaby mitritra ho azy io fa la fenêtre midéformé ho azy vato mijora zany rovoko vola fa manarapitry tragno vato mijora zay magnarapinitra amin'roka zany jaky tode hely frère mitode hely fa tsy mamango raha ataonareo ino raha nandalo zao tabetsakotsako fako moaly anareo nasaiky vola tsy anao tsy système tokely anareo tsisy ny vola nampalahelo eto zay mirala miaraka amin'olo ary magname hery fahasalamagna nireto raha lasavagna tabetsakotsako district ireo titité indreo aby ireo tanindreo amin'ny lovandreo panambola fakantany hafa nagniraka gros bras nandenany tety folo tamin'ny fokotany io
olo misy vitiny tapaha miaro tanimbarimbro tamin'ny tadilaindreo lovandreo tetiky raha nataondreo groupe raha ro sakinareo fanjakana olo mpanambolana iraka rolo igny za matiky tsy sakinareo mbo ataonareo andala pikaroagna mandeha ny enquête maro enquête nareo taonareo zay tsy mety vita koa ka tamin'ny andra ny mialatsiny aminao mon général gelé koa baka hoe mandeha ny enquête ny général gelé zay foafy maro dossier tsisy vita kongo igny nefa ho azy kongo manitsinitsy le gendarme disy namono olo telopolo magnano eta kongo igny teto zay efa nivolagna zay jiaby mpanaleko zanaka vato zay efa nivolagna aza la Justin Tokely andeha député ndray izy ministre ny intérieur fo fa maro raha naloto nataony tao izy io amizay mampalahelo reo olo baka be tsakotsako rey nampalahelo raha navoaroa tegna mampalahelo ndraiky bory vity hava no niatraketraka nareo mpanambola mandeha magniraka groupe ra mamono vahoaka tanimbary zegny ve fitondragna aminareo monsieur Mamra Vatomanga zegny ve fitondragna fitiavagna vahoaka aminareo andry Irina Rajoello zahako avanareo nataon'olo karaha igny mba ino ho anareo io mitsangana mba fa zany kan'olo ohatra mitsangana fa telo andra zay boka zany telo andra na voa rozandry aby reto voatetika l'hôpitaly ahiny teniky nisy regninao eky afanjakana tsangana andeha namangy reo na nandeha nizaro kely era koa io moavandreo sa babandreo sa zamandreo Madagascar koa ny malagny fagnany fanjakana ny vahoaka mijaly io raha namboara vahoaka le zany ena namboara vahoaka amin'ny publicité bokoa ataoko volagna direct eto za mitsakaraka olo me magnano badiri ndraiky hitima sidagna mba haiko zany namoriko olo mamono za mamono havako mamono tanànako ataoko voriky fa za tsy andeha moriky vahoaka karaha za nakabaka fa nataoko joro nangatako tamin'ny joro ny tany masiny ny Ambaribe nikity amin'ny Ambaribe eo fa koa badiri ndraiky hitima natao koa zay si Mamra Vatomanga nangala sasaka taninareo io raha vitanareo nataony hitima boka zo hitima nefa napetraka any ndraiky badirina eky boka zay za izy anjaka izany anjaka fa taranaka mandibinazy boao ambesa zoky za Mamra i député tsika i baka tandraiky igny nanangana izy agnaty estrady volagna Mamra Vatomanga aminay eto ataova karaha Maurice Maurice izy io Mamra Vatomanga namboatra Maurice fa la olo tsy jely koa zuba karakaraka kansora mampisijero izy io Mamra Vatomanga namboatra Maurice fa sy topo tanaka anao hitandreo magnangy ane nagnajary Maurice io magnangy fa izy baka mbara Mamra Vatomanga na tanànanany tsy vitany izy anamboatra izy koa namboatra izy anamboatra Tananarivo eto Mamra Vatomanga ifa namboaratsika la olo ivady fa tsy mandary hoe izy mivadiky izy boka mbarako anao zay zany hoe Mamra Vatomanga ane itsy andiza Madagasikara ary izy tsy agnamboatra Madagasikara zegny za fa volagna to rango ratsiraka Mamra Vatomanga fa nagnano magoy so magoyeur mialatsigny fa matra zegny izy managna droit mamaly anao Mamra Vatomanga magoyeur na vieny io chemin de fer iny volegna naty noho ny anao ty ampiasa citernao tadiky
carburant baka tagny nambarako ty tampoly faratsiraka misy andrajo io nino raha misy le député ne gongon gogol gaga katakata tsy lany-pani hevitra fa mamiraha Vatomanga nagnamboatra Dubaï mamiraha Vatomanga nagnamboatra Maurice non fanjakagna mauricienne iasa nagnamboatra tanànandreo fa tsy mamiraha Vatomanga arosy François katakata mba mangala conseiller misy fagnahy misy jery mialatsiny aminao arosy François Labanagaza baka zoky olona monana ambesa olona monana baditsika ny dunia mandeha amin'ny tany misy tsara igny consulter député tsika tsy haindreo ma problème baka mamira Vatomanga na ny dunia problème justement baka nagnino niany izy mandeha nampitsangana mamira Vatomanga bory zany tsy manjary ke izy baka nambariko anao zegny teto hoe atsika tsisy solombava mbahoaka fa tsika misy solombava mampanonga zany atsika tsisy député Madagascar fa tsika misy deux putain zegny misy Madagascar olabro fa halalarazana atsika nampamono tegna olobe tsika nampijaly olo tsika bory zany niany ro miloloa io olabro zabaka za teto nagnamia tantarany Labanany za mambaranao ne zany Labanany tsy baka aminay io Labanany baka be fandriagnan'olo tsy sakiny ataony amindreo be fandriagnan'olo agny raha ataony aminay io fa indraiky mbo vidiny lafo za tsy menasanao François Labanany fa mbo vidinao lafo kojoron-drazana Badri ity mataony ambarivo be io mbo vidinao lafo zany Labanany za tsy menasanao frère fa za magnambaranao fa koa elin-drazana eliko vahoakany ambarivo be amy raha ataonao io ratsiratsy aminao ela velogno izy tamy problème to vahoakanao sy be jiaby nilanja izy niady izy nafony problème nifidiany izy lany io vokany bénéfice cadeau nandeha natsangany mamira Vatomanga olo fa tsy manjary nandeha naboaka olo fa tsy manjary za mambaranao zandry koa e tsy haiko anao nafa nahitizizany fasy za tsy nahitizany fa ziny koa naterinao amy voe Antagnavo Nivorano itsy ho an'ny voe naro Antananarivo tsy mila izy ero miamby la guerre andravo fanagna mamira Vatomanga la guerre miaraka latsaka fanagna mamira Vatomanga raha olo voalohany ziny koa nalatsaka nao poinsambrano itsy ho an'ny voe masiny loatra sisika mijerinay mamira Vatomanga ira Vatomanga tsy manjary iro io andrajoela iro io mamoreny Madagasikara ino raha misy iro io ara mamira Vatomanga andrajoela raha Valomanana io miara raiky midiky io miara raiky io ino raha misy zo io zay teto fa mivola atsika teto fa mivola handafy Madagasikara ro e olo jiaby nagnambaratsika adala ino raha misy anao sy zay olo mivolagna ao samboriny gategna io fa lalàgnandreo zay olo mivolagna samboriny gategna raha mandalo anao sy mitsio amy fotoagna zao hoe andeha poandreo fa asian'olo jiaby asa da tombonino sy mitsio 2000 hectara anao sy mitsio andeha miagna arabo ty moa Zagnahary asika sa arabo ty nino asika tsy
atao koa razanan'olo jiaby milevigny ary razana izy boka nambariko tamy voalohany tary hoe ary rô miady amin'olo mangalatra taolognan'olo anareo voalohany mangalatra taolognan'olo nosy mitsiona tany masinitsika justement misy razanan'olo milevigny ina io na ino matsara fa lalagna Tananarivo any mbana malaza ry tsara fa androangana mahitsy any za koa fa nivolagna tery za ndre mbo sakindreo marefaka mariany koa rô mbola io cimetière antsika Diego ndraiky cimetière any Ambaribe mbo totofana za tsy nominy anao place araiky Ambaribe eo mety hainao tantara misy place araiky Ambaribe io fandivainana makoa fasany makoa nandentrongisy ny sasany nagnanaovandro hôtely taolagna jiaby teo ramasiny tsangam-baty napetraka makoa io aty sakondro tosegny ambony lakoron'ny hôtely za tsy anon'olo hôtely fa tompony mahe azovy teko vilagny io Ambaribe io en ville io fasagnany makoa tany fandivezana makoa ne razanan'olo ah oui ino antongisinao fasagnan'olo na ino anaty nasaky nandeha nangaty taminareo tasambrany tary anao nebaka sambrany hoe ndao mangady aminareo sambrany be mazava ry zegny raha misy Ambaribe atsika fa vita mapomavavy azafady kelera koa fa ela fa outongo kelera koa pomavavy ravoravo rô mahita vahoaka mijaly pomavavy anareo tsy hita pomavavy fa anareo mbo hita pony lehilahy ino masa premier ministre boka Ambilobe tsy leony tsy ady tanànan'olo hafa iady tanànanana Ambilobe io premier ministre tsy hitany moa io fa karakory ke io boka amaleko volagna zany Joakim mety hoe atsika vatra ozy izy tsy manjary zao question petrako amy vahoakany avantry atsika lerany hamoriky namatsika havagna tsika voatrika raiky amitsika hetsika ny tamisy mpamoriky mandany volany bazary volany goûté volany rano atsaketsika sanandra agny fagnampamoriky reto olo mamona anareo mangereta-pondoa anareo mamany ambava anareo tsy sakinareo voregny avory agny ndôndôgna mpamoriky ndananareo sanandro mamoriky avanareo namanareo reky ataovavoriky rô zay efa nagnano Badry ndraiky Itima tsika ndraiky voaka nosy mitsio anareo mitsangana karaha nataony nosy ranja nosy sakatiantsanga aza ikegna ataova jorony tany fa tany masika ataova Badry ataova Itima zegny olo baka ivelany mikitiky taninareo volagna amy razananareo ndraiky Itima ndraiky Badrinareo podry na izy petry na izy reba fa trop loatra nianareo angala nosy mitsio amareo mbo angala tany ely afaka mareo mbo angala nosy faly azomo mandato ameko anao réseau ambarako anao raha misy ao volaniko potiko volagna anakaty amin'ny ely hoe ty Mambravatomanga sy ny forongony rehetra rô manangana associé amy Maurice Dubai Côte d'Ivoire sy ny forongony agny magagaza moa atsika nifidy zoky nifidy Mambravatomanga fa nifidy Andrajoely mbazavako Andrajoely baka antsoriky ny Mambravatomanga amy Lamborghini
Nangi Andra Joel tamizin tandatsika uvoka jato ni Andra Joel tsy masaky magnena Mame Vatomanga parce que Mame Vatomanga mibeko izy. Zegny aviany atsika mikaiky hoe super président. Azonao. Amiako exemple, aty exemple fambarakora il y a 2 semaines passées. Nindra nambarani azo Rajoel tatsimindramina Tananarivo avaradramina Tananarivo hoe nivolagna izy tamin'ny ministre ny fitsarana efa fahita ary efa fantatra izy ny réseau ny mpandravatany ndraiky ny mpandavitany ary mpandravarano. Za tamizay nivolagna président voalohany agnatin'izay anareo tokony samborigna anareo. Voalohany agnatin'izay Mame Vatomanga tokony samborigna Mame Vatomanga. Voalohany amizay ny zalahy mety sinoa magnano izy farany mahay Ambaribe mpangala tan'olo mpandrobaka tan'olo amin'ny Ambaribe tokony samborigna kay Léon Tchaikovsky. Io ne tena mpandrobaka tanananay Ambaribe ty Léon ndaty baka tiniana baka ngal. Irakandro amizay izy Ambaribe io. Mialatsigny agnatin'izegny Palmitsy tononoko ny mariny. Io hôtel Palmitsy io agnatin'ny affaire maloto Ambaribe io. Complice jiaby ro jiaby. Ino amizay raha ro manango associé igny agny a Dubai, Maurice, Côte d'Ivoire sy Frongony. Iro tena patron zigny agny. Ro amizay magnerika reto député con reto hoe zay mila place ry oui. Losé les députés con. Député naro un deux putain zay agnarany. Deux putain. Mandeha mangala zigny miady zigny amin'ny vahoaka. Hazo bakary zigny amiagna araiky eo io. Azo bakary amizay zigny aby rô baka agny magnamboatra tragno comme il faut, tragno tsara avec piscine bungalow ino. Ino amizay raha ataondreo marikonosany. Ireo vazaha arabo tsy haiko nino Maurice agnatin'ny associé miaraka amindreo agny io avy mangala hôtely natsangana vaovao igny na bungalow nitsangana vaovao igny na itragno vaovao nitsanga igny atao efa fasana nefa ndro vazaha io magnefa amindreo. Eto za manontany draky mba firy amin'ny hôtely vangendreo vazaha iasambre vazaha Madagasikara io napitriky vola agnaty kitapo-panjakana. Anao nanontany anao nivolagna hoe raha patrimoine de devise firy draky antaky anao vepany valia volagna. Izy go tsy volagna. Raha misy eo zany. Madagasikara fa nitsikongana ambony ambany. Donc normal reto putain reto nazo pesa mahazo pesosy vava amin'ny fody. Ary zegny antony za mivolagna raha misy zio baka ro députain reto ro tsy miady rano vahoaka fa ro miady raha andreo ny fitiavan-tegna andreo. Ino raha misy amin'ny assemblée tsika mikoragna zay. Aleo ambaratsika vahoaka miady katikata mila mahazo katikata. Film député de Madagascar 163 163 député de Madagascar 163 4-4 au-dessus 163 4-4.
4 raiky 175 millions. Firy milliards zay. Ataonao amizay compte 175 sur 163 députés fa presque magnano 39 millions. Milliards, non c'est pas millions. Oui, milliards c'est comment amboaragna tanànatsika fa tsy mahavita ny vita. Amitsika tsisy jery mavita fa amindreo misy jery tsy mavita. Amitsika tsisy jery tsy mavita fa amindreo misy amitsika misy jery mavita fa amindreo tsisy amindreo tsy mavita. Compte amizay bôka. Andeha ataondreo nino makatikaty. Itsangisangana anao teka bade manjany tondreo. Za zao mamitany anao andigo vily io mandeha atao ino katikata. Itsangisangana anay ndraiky vadinay. Andesiny itondragnanareo la famille Anderamena. Ohatrino amizay gazoaly tomobily jiaby zegny. Fanjakana mato gazoaly ndreo tomobily jiaby zegny. Fanjakana volanao vahoaka magnefa gazoalindreo, volanao vahoaka magnefa entretien-ndreo, volanao vahoaka magnefa detiny katikatindreo. Zay boka ny fanjakana vahoaka boka fanjakana. Ke zegny amizay boka nambariko anao hoe vahoaka atsika con econas. Eno amizay katikati boka io. Sodiaty njovy Mamravatomanga. Baka amy Sodiaty eo Toyota io, baka amy Raseta eo Toyota io. Mamravatomanga. Za gnambaranao raha raiky zany. Za mbola nipetraka ta Paris tamizegny mialatsiny miala fondo manogny agnarana Ray aman-dreny ta France teto. Madame Toubira. Madame Toubira io ministre de la justice teto. Viavy izy mandeha bisikilety mandeha miasa. Ministre de justice. Manontany olo pariobaka. Madame Toubira za intelo mahita izy mandeha bisikilety mandeha miasa. Ministre de la justice. Izy baka antragnonany zisaky izy avy amin'ny areny tramway na amin'ny areny métro, izy mandeha bisikilety, izy miditra anaty métro, izy mandeha bisikilety koa, izy mandeha amin'ny areny tram, zisaky izy avy amin'ny bureau de justice. Izy mody même chose, bisikilety, Madame Toubira mandeha vélo. François Hollande, président république, izy mandeha mikoetra anazy, izy mandeha scooter rose, izy mandeha casque, izy tsy mandeha katikati, scooter. Président république de la France, izy andeha koetra anany. Fa anao député andeha ila katikati, andeha ataonao nino makatikati, za manontany. Mandeha na vity karaha olo jiaby. Za mambaranao zany. Hitanao aminay eto. Meranay eto mandeha vity mandeha miasa. Izy mandeha vity mamangy la vilinay eto. Mandeha vity. Bon. Tsara koragna zao fa za andeha hiasa misasana akazy niany. Ok. 3 heures de temps. 3 heures de temps fo lerinaka fa tonga fa tsy lavitra loatra. Ok. Merci frère. Zegny haiko hoe olo mitsinjo vahoaka. Fa anareo député olika anareo andiady amy gouvernement fantragna fijaliagna mamangy vahoaka 4 andeha maloenao. Fitiavan-tegna. Fitiavan-tegna. Fa nareo tsy mitia vahoaka. Aboko katikati io andeha miagna anareo. Za tseniky naregna anareo député ka hoe
nagnano service-mbahoaka amy katikaty zay nifehy vahoaka nao tseniky reo deputé-njovy nagnano asany vahoaka tamy katikaty ifehy vahoaka vola aminao mampalahelo za tseniky naregny tamy queue DRC to oui, député en France niady 4x4 na niady tomobile aloha ataontsika hoe miady tomobile tseniky regny oui. En Afrique za tseniky naregny député les africains première saison rovoliky zay mila 4x4 ko nareo fa tsy megna 4x4 mandeha na vity ko fa tsy tenareo désarmé nareo miala député pitraka raha zay vahoaka mampalahelo atsika tsisy olobe atsika tsisy ray aman-dreny Madagasikara mialatsiny zany volonazeny atsika misy deux putains deux mois nareo ivory io quelques jours angala une semaine iady 4x4 zegny volontairement nareo amy vahoaka bon sens parce que miagna nareo 4x4 baka vovanareo fody anareo tsy nivolagna jany mbahoaka amy tany misy anareo zany azo 4x4 aboko le problème karaha ty ne akamaroandreo député reo ny 4x4 ndreo presque mijano Antananarivo vitsy amindreo io mitondra 4x4 mody vitsy tamboko 4x4 ndreo avy baka ny 6 mai tout autour tsy hainao dahalo sa setoany sa mamegna ty 4x4 ndreo 6 mai mivodikagno eto baka tsika miambigny ane tsika vahoaky lerany vita session ndreo io atsika hitandregny ino taxe andeha ndesindreo amitsika vahoaka koa tsy andeha havandy ro andeha havandy fotony reo miady 4x4 reo zany nivolagna aminareo vahoaka lerany ozy aza miady 4x4 fa mbola andala mpikarakara 4x4 le za mbola aminareo vahoaka Madagasikara reo koa mody baka agny dans 2 mois presque dans 4 semaines baka 5 semaines ataotsika tavela hoe andeha mory anareo vahoaka aiko aminareo nareo ka za ataova jalinareo fa reo zao andeha havandy ino matatsy andeha tondro amy vahoaka zao nde reo alohany andivory voatseky reo tsy nitandregna anareo vahoaka même reo tsy nitandregna anareo vahoaka hita mbahoaka hita antany hita pirenena jaly mahazo vahoaka tsary nisy mivolagna reo hoe karaha zegny 29 milliards zegny maro amy 175 millions fois 163 députés maro 39 milliards zegny na za tsy Toyota raseta ndraiky membre vatimanga sodiady za ravoravo mahazo vola gratuitement tsy maheviko de merde nareo 4x4 ilanareo bon aleva fa volanakao encaissé mampalahelo koa nisy fanjakana nongana andrazana nde maro fanjakana fandiby teo tsy nanjary ty 2009 jusqu'à Niana Marikiama ty zay taritiny Yaira Joel Andry Nirina ty fanjakana farany voalohany tsy ataoko hoe farany voalohany ningona andrazana tondro de mbola misy masaky mivolagna amy radio sy télévision hoe magnano fanjakana nampikiky za ranabady raiky député n'Antananarivo 2 Lantre rakotomanga oh madame Lantre oh
ampodiko aminao question volagna nataony koto taminao tamin'ny fandaragna anao. Niany anao mehe volagna olo. Lanto Rakotomanga député-ny Antananarivo 2. Nandeha dossier ny Palisandra nalainao tamin'ny faritra loatra. Nandeha dossier ny affaire ny vola porte tagnaty tomobilinao. Niany anao mehe vola olo. Tantara tsy fagnadigna ranabavy Lanto Rakotomanga. Tantara tsy fagnadigna. Anao ne tsy madio sao tsy anao zay député Lanto. Anao tsy madio. Igny présidente ny assemblée taloha igny Christine Razanamaso. Mialatsiny mama manolo agnaranao. Igny nefa ny olo niaro anao Lanto Rakotomanga. Nitsangana anao. Nasaky ny volagna anao Lanto Rakotomanga. Raha nataonareo Christine Razanamaso nefa ny olo niaro anao. Igny olo ny défendre anao. Niany anao mehe volagna olo. Rehefa nareo de voromanga, relovy, fa koa fa olo izy kalanoro, volondoro, matantesa valikitsaka. Ahoagnatrakanao ranabavy. Dossier-nao re maloto io miambigny anao. Anao tsy ho député mandrakizay. Mbola ho foaziny eza igny lerana anao fa tsy député. Zay olo azy oh zay mila rokafy dossier ny Lanto Rakotomanga. Nagnano affaire ny Palisandra, nagnano affaire ny vola bourse. Akasa zakely izy io tsisy azonao mosy. Mila terina. Ay, taminanao nangatambady Lanto Rakotomanga zao vintsanga tsolobenao. Tamin'ny vadinao nandeha nangataka anao zao vintsanga tsolobe ny vadinao. Normal koa olobe ny mitsangana mitondra izy. Nde olobe lakako olobe zamba tiako nitatanana karaha io. Matao olobe ny mitsanga mitantana izy. Dikan'izegny izy valeur. Na ino anao tsy sasaky ny volagna Lanto Rakotomanga député ny Antananarivo 2. Tsisy ministre ny tourisme Madagasikara. Tsisy ministre ny transport Madagasikara. Anareo napitriky miraty teo zao. Zanaka Rajoelina nitsangana tary. Rajoelina nitsangana tary. Madame Rajoelina mialy nitsangana tary. Taia ministre ny fitaterana. Taia ministre ny tourisme. Regny ny tokony nitsangana tary fa tsy Arena Rajoelina. Aza magnano ladala Lanto. Raha ataonareo fitaratra ampidiny fitaratra aminareo. Anareo koa marary ahoagnatraka. Mangina ka nefa hoaka zay mangina raha ataonareo ny. Amaragna azy Ambaribe. Magaga malany fagnahy ho hira io. Raha misy Ambaribe. Vraiment mangala ondratsika vahoaka ny Ambaribe. Za tsy volagna raha maro. Mangala ondratsika fa reto olo reto tsisy olo marigny. Setoany Mahamay, Masontoko, Moidy. Taloha Ambaribe zany nahita rô nagnamboatra citerne gris zay. Amin'ny lakorony la mairie io. Tsy haiko na mbola na karakory. Fa teo nisy citerne zay gris. Nisy la roa. Taritigny mandeha tsara. Isaka misy baraka amin'ny quartier na amin'ny tany araiky. Finoan'ny la mairie rano citerne aterigny anta misy baraka igny.
anterigna tany misy faty igny. Zao za tsy agnontany maire, za tsy agnontany député, fa rô koa nde anatriky rano amy tany misy baraka na tany misy faty, rô koa avy bakao aia matany asiagna ranonarô ty pompier magnatriky rano io. Rô magnontany tompony faty, rô magnontany olo antany misy faty, aia tany asiagna. Nataonarô ia citerne maire Ambaribe. Mijaly zao io antany misy baraka antanànany Ambaribe io, tsy vitany rano fa tsisy citerne fa tsy mitatriky fa tsy aterindreo antany misy baraka. Kanefa ty raha mahagaga. Mafana aminay agny, atsika mikoragna zao mafana, tsisy karaha izy Ambaribe. Reto tsaiky katita kely mandeha l'école reto, tsy vitany cartable andreo fa mavesty, mbola mavesty bouteille 1 litre et demi ny cristalline raha karaha regny koa. Ino raha misy? Tsy sakinarô Ambaribe mandeha magnatriky rano amy l'école. Aleonarô lavitry isaka joma rô tsy miraty magnatriky rano mascriny. Aleonarô lavitry mahita le katita kely mandeha l'école vanifana tsy migaka rano, tsy karaha rô tsy magnatriky rano mascriny isaka joma. Raha misy aminay Ambaribe io zay. Mampalahelo anao mizaha le katita kely. Avy à l'école gomeriny mifana, heviko mijoriky, rano tsisy. Miambigny rô tsaiky rô misy torana, miambigny rô tsaiky rô rebaka à l'école. Mascriny joma tsy maintsy agnaterina rano isaka joma maraindray. Olo mandeha za tsy contre mascriny, sao koa misy mamady volo. Olo mandeha mascriny izy mety mikota hoazy antranonany, izy mety miseka antranonany, izy magnano kitambonany voilà, izy mandeha mascriny mikosoaly. Nefa alhamdulillah. Zegny raha misy Ambaribe. Mascriny tsy maintsy agnaterina rano isaka joma. Fa le katita kely mandeha mianatra mbola vanifana matiny tsisy rano. Antany misy faty na antany misy rebaka, tany misy baraka non, fa tsy ahitanao citerne rano zegny. Ke zegny anareo andeha antehatra amy député tsika katakata-porofaka fa tsy lamody. Mangala droite koa député Labanany nareo maiky izy miasa loha aminareo. Piaradia aminany baka grave, indiscutable, inavitrable. Ro miaraka aminazy agnaty fikambanany Labanany reto katakata-porofaka tsy lampany reto. Zegny raha misy amy tsaiky madiniky katita kely madiniky mandeha l'école amin'ny Ambaribe. Mampalahelo. Hely tanàna io hely karaha tombokondro za isan'andro. Non, mascriny ndraiky agnaterina raha. Or rano mascriny tsy gano, juste ikota hoazy agny, manasa tagna, misafy, manasa vity, very dahoara rano. Fa le katita kely mampalahelo zalahy, mampalahelo le toe-tsaigny le mpitondra. Rô fa mavesitra amy cartable landrendreo, rô fa mavesitra amy rano landrendreo, mbola tsisy rano koa l'école. Za tsy volagna chef Cisco amin'ny Ambaribe tsy miasa, za matoky chef Cisco nivolagna ary miasa, fa le fanjakana any Ambaribe mihitsy tsy magnisy valera vahoaka.
zegny raha misy Ambaribe. Ke afatra ambarako farany Ambaribe nosy Ambaribe olo araiky fo atsika, razana araiky fo atsika. Union fait la force, un pour tous, tous pour un. Mitambara atsika jiaby, Ambaribe nosy Faly, Taniely, nosy Ranja, Sakatia, Azambela tanànatsika leny, ataova Badily, ataova Hidima, ataova Jorin-drazana, zahako roy tosio baka. Zahako roy tosio, mafy raha mahazo, mafy. Nampalahelo, maraindray volako, la mbola mandry namagna mpanano gazety baka Antignana agny nandefa sary igny voalohany taminaka, ro manafo voatepiky nahito vety igny, non. Rajoely, misy fanjakana ve Madagasikara? Misy mpitondra ve Madagasikara? Misy motry Madagasikara? Misy rano Madagasikara? Ampodiko aminao Rajoely la question anao zegny, ampodiko aminareo mpiaradia aminazy question zegny, mba valenareo zafady. Za tsy haiko nahazo confirmation normale parce que za mbo magnontany ro manafo namagna mpanano gazety miaraka miasa amitsika Antananarivo fa mandeha bruit fa hoe festival de baleine commencement de Antananarivo. Mon Dieu Seigneur, Jésus Marie Joseph. Raha nagnino loatra. Député-ny Sainte-Marie ny ex-ministre ny fitsarana taloha. De zegny ve andeha nakonagna dossier maloto ningai bikiny. Oui, alors commencé à Antananarivo, festival de baleine. Demi-tour, 12 mai jusqu'à le 20 mai à Sainte-Marie. Monsieur le député Mbikini. Misy tantaranazy baleine à Sainte-Marie, io fa tsy raha atao karaha io. Zegny volako, tsisy ministre en culture Madagascar. Agnarany fo Madame Maradona, ministre en culture fa tsisy zegny io. Za nahatsiaro mbola matadidy ary tegna isorako ny tany aman-danitra. Za tsy henoko nahita ministre de la culture, nahe nitondra tamin'ny ministre de la culture jiaby mifandimby teo, nandilitra mama. Ataoko dadiko izy, Gisèle Rabessard. Il vraiment est ministre de la culture. Izy tsy nagnavaka côté ary izy niary ny fomban-drazana côté Madame Gisèle Rabessard. Atsika tsy mahita ministre karaha igny koa comme culture. Tsisy bibliothèque nationale eny misy grande salle ambano fagnanaova exposition. Nagnino lava nitsy atanao exposition bibliothèque nationale. Ndre za koa fanjakana tamin'ny andron'ny Ramatoa Gisèle Rabessard, ministre de la culture, izy tamin'ny position tamin'ny andro zegny Ratsira Cantone nivitany bibliothèque nationale amozy. Maritsy ny tany anarany io Ampifloa io. Nin'olo bibliothèque zegny mitondra agnarana n'olo maventy tamin'ny tanàna. Ndonao Paris, BFM, bibliothèque François Mitterrand. Ndonao Bordeaux, mindonao Limoges, olo maventy tamin'ny tanàna navita raha tsara, igny mitondra agnarana le raha. Tsy saky ny fanjakana ty andeha amin'ny bibliothèque nationale amin'ny agnarany reny dady
mama Gisèle Rapissa. Tsy sakindreo. Ministre de la culture zay anarany fofa. Zéro, que dalle. Tsy vitan'izy ministre de la culture, porte-parole au gouvernement. Oh, indiscutable. Mampalahelo. Amaranako izy. Fitianako tanina. Misy volana zay nataony nga tiray. Tsy haiko toy gn'agnaranao rahalahy. Azafady mamino agnaranao za. Filo tale kabinetran'ny CENI. Virkabo CENI. Anao olona avy tamin'ny fitsarana atao taloha. Nitondra fikambanam-be ny fitsarana. Regny ve ny raisonnement-nao am'le resaka nandalo nataon'ny diri président-nao ta Sambava hoe ampiragnao fety nationale ndraiky fety fagnapitrana Samboady. Virkabo, mianatra lalàna anao frère. Nitondra fikambanam-be-ndreo tamin'ny lalàna tao anao tamin'ny fitsarana zany re. Fety nationale ane izy ka tao hoe. Angafa agnapitrana Samboady izy ka tao. Samboady io tsy mety atao fety. Tsy obligatoire anaovana fety frère fagnapitrana Samboady. Io amena roa amin'ny ministère de l'intérieur tiens samby magnano anazy nefa. Fa nono oera-oeranareo. Aviany raha io mitsanganan'ny président-nareo CENI tany. Asapiranao fety nationale zany tiaray. Virkabony tiray. Virkabony CENI. Fety nationale. Ho an'ny Madagasikara jiaby. Fa fagnapitrana Samboady n'olo 3 ta Sambava. Non, frère, iny tsy fety. Iny oera-oera. Ty hoe, normal, président CENI tsanga nandeha. Non, tsy normal. Na iny fagnapitrana Samboady jiaby, ta Madagasikara teo nareo CENI tsy présent. Valia bo. Ino nareo CENI tsy présent ta Mbatondrazaka. Na ino nareo CENI tsy présent ta Tamatave. Na ino nareo CENI tsy présent ta Majunga. Fa Diego nareo présent. En plus Sambava. Sambava koa tsy capitalin'ny avaratra. Capitalin'ny avaratra ne Diego. Nino mandeha gnanaovana roza Sambava. Oera. Soroko nareo to place ba. Magnaraka koa. Ciao, bye.